Buah saman apa? Saman ya. Oleh saman. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا خليل الله. خذ بيدنا، قلت حيلتنا، أدركنا يا رسول الله. اشفع لنا، اشفع لنا، اشفع لنا يوم القيامة يا حبيب الله. أنت ولي بالدنيا والآخرة. أنت حبيب الرحمن، أنت حبيب الرحمن، أنت حبيب الرحمن. أما بعد، فيا أيها المحبون، فيا أيها المشتاقون إلى رؤية جماله، صلوا عليه وسلموا تسليما. Hamba-hamba Allah yang dirahmati Allah, ayu liwat majlis yang berkah ini, tidak lupa kita besarkan sama-sama Allah, kita muliakan sama-sama Allah Tuhan kita yang selalu menumpah berkat nikmat kepada kita bersama. Ayo buka mulut kita masing-masing, kita puji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah wa la ilaha illallah. Subhanallah wa la ilaha illallah. Mudah-mudahan Tuhan mau menerima kita menjadi hamba-Nya. Amin. Kemudian nikmat yang kita terima ini tidak terlepaskan dari jasanya Habibuna Muhammad. Oleh karenanya, kembali kita besarkan Nabi kita Muhammad dengan cara kita bersalawat sama-sama kepada beliau. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu, sallallahu ala Muhammad. Alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi. Tentunya kita sebagai hamba manusia biasa, pasti setiap hari, setiap jam, setiap menit kita berbuat salah kepada Tuhan. Alangkah baiknya kalau kita sama-sama minta ampun kepada Allah lewat majlis yang mulia ini. Astaghfirullah Rabbal, astaghfirullah Rabbi zidni علما نافعا ووفقني عملا صالحا. أستغفر الله. أستغفر الله من الخطايا. ربي زدني علما نافعا ووفقني عملا صالحا. أستغفر الله رب البرايا. أستغفر الله من الخطايا. ربي زدني علما نافعا ووفقني عملا صالحا. Mudahan nang hadir di majlis ini nang berdosa, begitu bulikan dosanya sudah diampuni Tuhan. Yang rezekinya sempit, mudahan dimudahkan Tuhan. Nang punya anak nang kada maasi, mudahan anaknya maasi-asi. Nang mendapat penyakit hati, mudahan ampih dapat sakit hati. Amin ya rabbal alamin. Kita sebenarnya kalau mau jujur, kita ni bersyukur banar oleh Allah ditunjuk menjadi orang Kalimantan. Lebih khusus lagi Kalimantan Selatan. Kita ada punya datu palampaian. Itu nikmat besar luar biasa. Tetapi kita jarang memandang itu sebuah nikmat. Kebesaran Datu Palampaian dapat dilihat dari karya-karya tulis beliau. Di antara hasil buah tangan beliau yang tidak bisa ditandingi, kelas Kalimantan Selatan, bahkan barangkali kelas Indonesia, bahkan barangkali kelas dunia. Sebuah kitab yang diberi nama Sabilal Muhtadin. Tahulah pian Sabilal itu? Itu di Malaysia, di Brunei, Thailand, bahkan di Mesir, itu dibacai orang. Cuma sayang, kita di Kalimantan Selatan ini kada tadangar. Di mana ada langgar, inta bacakan awan tuan guru Sabilal bayarnya, jarang. Padahal isi Sabilal itu adalah membahas bagaimana hubungan seorang hamba kepada Allah. Kayak apa gerak-gerik seorang hamba, baik yang berhubungan dengan ibadah atau yang berhubungan dengan sesama hamba, itu dicantumkan oleh Datu Palampaian dalam kitab Sabilal Muhtadin. Ada lagi karya Datu Palampaian, Tuhfatur Ragibin. Kita barangkali mungkin ngarannya aja hanyar mendangar. Tuhfatur Ragibin bedanya dengan Sabilal Muhtadin. Kalau Sabilal membahas tata cara ibadah zahir, kalau Tuhfatur Ragibin membahas iktikad nang bujur, kaya apa kita salaku hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berkat Datu Palampaian itulah, makanya kita di Kalimantan Selatan, bila ada bakukumpulan, majlis nang kaya ini, inta bacaakan manakib Syekh Samad. Apa sih hubungannya Datu Palampaian dengan Syekh Samad? Datu Palampaian itu mengaji ka Makkah umur 30 tahun. Mangaji di Makkah 30 tahun. Dengan guru beliau yang bernama Ibnu Athaillah, bermazhab Syafi'i. Kemudian mengaji di Madinah 5 tahun dengan guru beliau Syekh Sulaiman, urang Mesir. Kemudian di samping itu, bukan di samping, utama lagi, beliau berguru dengan Syekh Samman Al-Madani selama 5 tahun. Bulik ke Kalimantan Selatan, lalu beliau maulah kitab Sabilal Muhtadin. Kemudian beliau karangakan lagi untuk iktikad yang bujur, di antaranya Tuhfatur Raghibin. Pian amun maamalakan tarikat Sammaniyah, tulihati silsilah, tulihati, tulihati. Dari Syekh Samman, tarikat Sammaniyah tu kepada Datu Palampayan. Datu Palampayan kepada anak sidin, Sahabuddin. Kemudian dari Sahabuddin ketika mengaji di Makkah, bamurid Nawawi Al-Bantani. Lihat, lihat, lihat. Nawawi Al-Bantani itu bamurid dua ikung nang masyhur di Indonesia. Siapa murid sidin? Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Nang membawa mangapalai organisasi Nahdlatul Ulama. Kemudian ada lagi murid sidin di Indonesia. Siapa? Hadratus Syekh Ahmad Dahlan yang mengapalai Muhammadiyah di Indonesia. Supaya kita tahu nih ceritanya. Jadi amun kita nih lah ditakuni urang, pian nitu jar guru umpat siapa? Muhammadiyah kah, NU kah, bararanai ha. Mana tuhanya Muhammadiyah wan NU tu wan Datu Palampayan? Tuha Datu Palampayan bedah. Kita ini banyaknya baamal, urang Kalimantan Selatan ni umpat kitab Sabilal Muhtadin nang dikarang Datu Palampayan. Sedangkan Datu Palampayan tu tatuha daripada ulahan organisasi NU dan tatuha daripada ulahan organisasi Muhammadiyah. Cuma amun ditakuni urang nang paling munasabah, pian nang apa? Aku dintu umpat nang tuha, dintu gin. Siapa nang tuha? Datu Palampayan. Kan ngalih-ngalih kada kita mun ditakuni urang. Nah, kemudian sintak lagi ke belakang. Sebelum Datu Palampayan tu ada Wali Songo 500 tahun yang lalu. Han. Jadi amun ditakuni urang kita ini, pian nang apa? NU kah, Muhammadiyah? Aku umpat nang tuha dintu. Nang apa nang tuha? Iya, bubuhan Wali Songo. Nang taanum Datu Palampayan, nang taanum lagi, iya, dibawa oleh Abah Haji Mahfuz Amin, taanum lagi dibawa Guru Sekumpul. Nah, jawab itu aja sudah, lebih aman kita. Cuma sayang ulun katakan tadi, kebanyakan kita melupakan akan sejarah bahwa ada Datu Palampayan maulahakan pigangan urang Kerajaan Banjar. Bila kita bipigang ke situ, insya Allah kita selamat, yaitu Sabilal Muhtadin. Itu di Mesir. Itu ada kawan-kawan ulun yang sekolah di Mesir. Ujarnya di Mesir, Sabilal itu dirubah redaksinya kepada diarabkan. Han. Jadi amun daintu kitab Sabilal Muhtadin ini kelasnya dunia. Busyra lana nilnal muna zalal ana wa fal hana wa dahru. Wal bisyru adhamu lana busyra lana nilnal muna zalal ana wa falhana. Kita harus gembira. Kita sudah mendapatkan yang kita angan-angankan. Siapa dia? Kebenaran yang dibawa oleh Datu Palampayan. Jangan sacari-cari nang lain lagi. Datu Palampayan beijazah awan Syekh Saman. Sebuah ayat, coba bayangkan. Sebuah ayat khusus beijazah dengan Datu Palampayan. Apa ayatnya? Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Beijazah sidin lawan Datu Palampayan. Wallahu khalaqakum, Allah nang maulah kita. Wa ma ta'malun, dan nang apa haja nang kita kerjakan. Datu Palampayan beijazah awan Datu Palampayan, maknanya ayat itu Allah maulah kita dan apa saja yang kita kerjakan. Tafsirnya dari Datu Palampayan baguru dengan Syekh Saman, ai Allahu khaliqun wa antum kasibuna, ai mansubun ilal kasbi. Allah nang maulah kita, di dalam ulahan Tuhan itu ada usaha kita. Lalu diteruskan oleh Syekh Nawawi Al-Bantani, wa bihi yusibuna bi adlihi, bi fadlihi, wa yu'aqibuna bi adlihi. Dengan usaha itulah Tuhan memberikan pahala kepada kita jika terjadi kebaikan dengan limpah karunia-Nya. Dengan usaha itulah jika terjadi kejahatan diberikan dosa dengan keadilannya. Itu ijazah Datu Palampayan dengan Syekh Saman. Jadi kadada kita ni kada istilah kada berdosa tuh kadada. Dan kadada istilah kada berpahala tuh kadada. Karena tafsir ayat itu Allah nang maulah memang, cuma kita ada usaha. Dengan usaha itulah, maka bila terjadi pekerjaan yang baik, walaupun ciptaan Allah, kita diberikan pahala. Dengan usaha itulah, bila terjadi pekerjaan nang jahat, walaupun ciptaan Allah, secara hakikat kita berdosa. Itulah firman Tuhan, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Itu bahasa Datu Palampayan begitu. Kalau bahasa nang mudirin sedikit kira-kira tuh lah, Allah hak cipta, kita hak pakai. Allah nang mencipta, kita nang memakai. Ibarat sepeda motor tuh. Pabrik nang maulah, kita nang memakai. Cuma pabrik itu sudah mengeluarkan aturan memakainya. Bujur haja pang ciptaan Tuhan samuaan ini. Bujur haja pang ulahan pabrik sepeda motor. Cuma ujar pabrik, nah, brosurnya nah. Ikam memakai sepeda motor supaya baik. Minyaknya nang ini, membuati nang ini, ulinya nang ini. Apabila kita melanggar, pacang rusak sepeda motor. Karena kada menuruti peraturan yang sudah ditetapkan. Syekh Saman itu, abah dan mama barataan, supaya kita tahu. Jangankan murid, jangankan Syekh Samannya. Urang tu nah suah baguru bujur-bujur awan Syekh Saman. Maka orang itu sudah positif diangkat menjadi wali kutub oleh Allah. Kenapa? Karena Syekh Samannya itu wali kutub. Sebagaimana syair nang rancak kita dengari dibaca oleh vokalis-vokalis Habsyi kita. Ya Allah, ya Rahman, jud lana bil aman, bil wali qutbil aqwan, al habibus samman. Wahai Tuhan yang pengasih dan penyayang, berikan kami kedamaian. Bala jauhakan, nang kada nyaman hindarakan, baik nang berperantara makhluk atau langsung dari Engkau, ya Allah. Dengan sabab kami bakisah wali nang bagalar Qutbul Aqwan, parsidin wali yang dikanal dengan Syekh Saman. Ujar Syekh Saman, aku nih sampai mendapatkan sifat kawalian yang sampai Qutbul Aqwan itu gara-gara satu, karena aku ini berbakti kepada ibuku. Nah, ini penting barataan. Ini penting barataan. Kita ni pang bakuitan barataan. Kadada kalo nang kaluar dari gerunggang hanau, kadada kalo lah barataan nang ada-ada nih. Ada lah. Kadada kalo lah. Kadada nang kaluar daripada burit jukung, kadada kalo lah. Barataan bakuitan. Imbah bakuitan, lalu bila lalakian, apa babini? Bila bibinian, banang apa? Balaki. Normal kan? Nah. Nah, lihatin nah. Dangarakan kisahnya. Bila inya bakuitan, kamudian setelah bakuitan lalakian babini. Bila bibinian balaki. Lalakian apabila sudah babini, berarti dua nih. Ada kuitan, ada bini. Nomor satu bagi lalakian kuitan, nomor dua bini. Maaf nah, lah, maaf nah. Supaya kita ni tahu barataan. Nang kedua, bibinian balaki. Bibinian ini setelah dia bakuitan, kamudian inya balaki. Apa nomor satu laki, nomor dua kuitan. Ini babalikan lalakian. Oh binian, dangarakanlah barataan. Dangarakan barataan. Jangan tasinggung lah, ulun madahakan nang bujur aja nah, supaya kita ni bujur. Apabila laki lah babakti kapada kuitannya, kada bulih bibinian tu kada beriakan. Karena nomor satu bagi lalakian abah dan mamanya, bagi bibinian nomor satu lakinya. Hanyar abah dan mamanya. Apabila lalakian handak babakti kepada kuitannya, bibinian kada bulih kada memberiakan, badosa. Apabila lalakian handak memberi abah dan mamanya, nang bini kada bulih kada memberiakan. Kan kadang-kadang binian tu kita aja bacari sama-sama abahnya ai. Pian kada bulih bari pian kecuali beizin awan ulun, kada daintu kisahnya. Perasaan bibinian bujur itu tu tahu salah. Selama kada bakti kepada kuitan, selama kada baik kepada kuitan, maka selama itulah kita ini tidak akan mencium bau makrifat kepada Allah. Han, ulun ulangiakan nah, abadiakan nih kata-katanya nih. Selama kita kada bakti awan kuitan, selama itulah kita tidak akan mendapatkan makrifatullah. Berarti amun kita kada bakti kepada kuitan sampai kita mati, selama itulah kita kada merasakan makrifat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naudzubillah. Nya kadang-kadang binian itu, Pak, kaya ini baucap, "Pian ayuha babakti pada kuitan pian, bariha kuitan pian, cuma pian harus sama dengan kuitan ulun." Tu asa bujur bagi bibinian, padahal kada bujur. Ai, siapa ja nang maungkusi kuitan ulun? Kan inya ada bisi anak lalakian jua sidin itu. Nah, anak lakian itu nang maungkusi. Kada minantu nih, kada nang maungkusi. Ini pandangan agama, tetapi kada salah. Bahkan baik banar menjaga perasaan. Amun mambarii kuitan kita sabigi wadai, barii mintuha sabigi wadai jua. Nah, ini adil. Tapi bukan merupakan sebuah kewajiban. Paham? Nah, ini nih nang harus tahu kita nih. Pian mengaji hari ini ke sini, hari itu ke situ, baamal baibadah jam 7 hanyar keluar pada masigit, tapi pian durhaka kepada orang tua, kadada harapan, kadada harapan mendapatkan makrifat. Dalilnya ridallah fi ridal walidain. Kada ngalih. Kemudian sebaliknya, ulun mencontohakan, ini contoh lah supaya paham. Bibinian nomor satu nang laki, nomor dua kuitan. Umpamanya nang kuitan garing, kuitan bibinian nih, umpamanya kada diberiakan ulih nang laki, kada bulih inya malanggar, kada boleh. Amun nang laki menyuruh, ini laki-laki bijaksana ngarannya. Memang mamanya si Udin ai, umpamanya mamanya Udin atau mamanya Ijak, terserah. Mamanya Ijak ai, apa aku nomor satu, mama ikam nomor dua. Cuma aku ni punya perasaan mamanya Ijak ai. Seandainya dibalik mamaku nang garing, aku punya perasaan. Jadi walaupun aku nomor satu, mama ikam nomor dua, aku rela dunia akhirat. Haragu ha mama ikam. Karena mama ikam adalah mamaku. Ini laki-laki bijaksana ngarannya. Nah, cukupkah begitu saja sebagai seorang perempuan? Maaf, Haji Arsad, jangan dipadahakan cerubu, jangan. Mamalami kuitan saban malam. Nang bini nih, sebelum mamalami mama menyubalah tu tawari dulu laki. Padahal nang bujur nih ulun nih. Lah binian lah ingatakan nah, madakan. Karena bibinian itu bila laki handak awan nang bini, walaupun di atas onta ujar Nabi wajib melayani. Han, tatawa biniannya. Nyapa banyak biniannya nang pamalar awan laki. Kenapa bibinian itu mati banyak penyakit kanker, rahasianya menurut ilmu kedokteran kenapa? Kalau pada kadang bujur lah. Bibinian rancak penyakit kanker rahim di, kanker di rahim tuh kenapa? Itu diseleksi sakalinya kabanyakannya karana pamalar awan laki. Ulun kada malawakan lalakian kada, emang bujur lah madahkan. Han, uma lalakian dapat angin tatawaan wan. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli wa sallim. Jadi ujar wali zaman, aku nang sampai melangking tinggi menjadi wali kutub ini karena aku bakti kepada mamaku. Di Madinah itu kan bila dingin, dingin banar, nyosok tulang. Bila panas, panasnya kada kawa lagi dikisahkan. Syekh Saman, walaupun kedudukannya sudah syekh, kedudukannya sudah qutbul aqwan, tetapi apabila malam, Syekh Saman ini bila malam tuntung sudah bertahajud, carii kalambu mama. Sebelum guring, carii kalambu mama. Nangapa nang dicarii? Caka kita di sini, lilipiakan kalambu kuitan dahulu. Ayo, adalah kita awan kuitan nang kaya itu? Ada. Makanya ulun rancak baucap, ujar ulun, bauntung, bauntung, bauntung orang tua kalau punya anak. Ketika abah dan mamanya sakit, naudzubillah, anak itu nang datang menghadapi. Bila sampai waktu sembahyang, diingatkannya, "Bah, pian handak sembahyang kah? Ma, pian handak sembahyang kah?" Kemudian diambilnya banyu, diistinjai abah dan mamanya. Kemudian diuduinya abah dan mamanya, dihadapkannya ke kiblat, kemudian disiapakannya pakaian untuk sembahyang itu setiap waktu. Pada giliran orang tuanya mau menghambuskan napas yang terakhir, nang sapalih bacakan Yasin, nang saikung mahadapi di talinga kanan, mengumandangkan, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Ketika ibunya sudah menyahuti, abahnya sudah menyahuti, kemudian nang lain giru membacaakan Yasin di hadapan orang tuanya, itu kada mengganggu keluar roh, bahkan itu mempermudah keluar roh ibu dan ayah. Makanya Habibie haja pian, Habibie, tahu pian Habibie lah? Itu pernah jadi presiden, jadi mantri beberapa kali, bisa membikin pesawat. Di akhir hayat apa yang keluar di mulut beliau? Habibie di Jerman sekolah, dipelihara di Jerman. Orang Jerman nang kesayangan lawan Habibie. Di akhir hayat Habibie berkata, "Aku tasalah mendidik anakku," jar. Padahal anaknya kawa maulah kapal terbang jua. Kenapa? Ketika aku di akhir-akhir hayat, ujar sidin, aku sakit, diupahakannya aku awan jurang maharagu diaku. Kasibukan nang anak, diupahakannya ka lain. Urang nang maurus diaku, kada inya langsung nang maurus di inya, maurus diaku. Tasalah aku, ujar Habibie, menyakulahakan anakku. Caka aku tahu begini keadaan dunia, kata beliau, aku akan pilih menjadi urang nang ahli agama. Allahu Akbar. Ketika ibu dan ayahnya sudah menutup mata, maka ketika itu mata terbuka, muntung tabuka, nang anak nang bakarumut menutupakan matanya sambil baca salawat, menutupakan muntungnya sambil baca salawat, memacul gigi palsunya sambil membaca salawat, amun bagigi palsu nang kuitan. Anaknya nang malamburi, anaknya nang ketika memandikan, anaknya nang bahunjuran barataan. Kada usah begegedangan, kada usah betampat pamandian. Kami ini sudah ganti-ganti pisang pamandian bagi abah dan mama. Nang panuhanya di atas, nang takadua di tangah, nang katiga di pabawahan, nang kaampat sambil mangubui nang kuitan. Ketika giliran mangkapankan, inya barataan nang mangkapankan. Ketika giliran marajah di dahi, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah," anak yang marajahakan. Ketika dipikul, dipikul oleh anak cucunya. Ketika disalatkan, anaknya nang jadi imam. Abdal kalu lah. Untunglah. Nah, ini perlu pendidikan agama. Ketika giliran sudah membuat ka liang lahat, kada batutunjulan lagi, berabut inya handak membuat. Pada ketika giliran membuka muha, mangsamakan ka tabala, berabut inya. Nang sakit ini ketika menyembahyangkan kuitan, anak di luar langgar, di luar rumah. Tupipit pulang. Hanyar datang, mobilnya haras, Pirusa. Pirusa kan apa? Hanyar datang Samarinda. Mohon maaf. Tupipip ha pulang. Kada uni naik ha pulang pahin menyembahyangkan, karena kada bisa. Biar bebantal amas, tapi begitu dengan orang tua. Kana dzalika wa'dam maqdiya, itu hutang yang akan dibayar kuntan ketika di dunia. Mati kaina inya, anaknya dintu jua wan inya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa waffiqni amalan saliha. Berataan anaknya di atas kubur dong, Bapak. Berataan anaknya di atas kubur. Kada kawa urang, kada kawa. Inya berabut. Hah. Untunglah. Biar makan sehari sekali ha anak nang kaya ini. Kada menantang sakit pang kada. Apalagi mun kaya diurang ha jua inya berumah tangga. Ketika giliran mentalkinkan nang anak panuhanya bedahulu, subhana man ta'azzaza bil qudrati wal baqa wa qaharal ibada bil mauti wal fana liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Air mata berderai membasah pipi sambil bapagat-pagat bacaannya, tanda sayang kepada kuitan. Abah, satumat lagi bah ai akan datang dua orang malaikat. Maaf anak pian, ulun hanya maingatkan pian haja. Sebenarnya hakikatnya nang alim ni pian pang, kada ulun kada bah ai. Hah? Nang alim tu pa abah hakikatnya, kada sekolahkan pian pada jadi alim. Apabila malaikat bah ai betakun awan pian, "Siapa Tuhan kamu?" Jawab bah ai, "Allah Ta'ala Tuhanku." "Siapa nabi kamu?" "Nabi Muhammad nabiku." "Apa agama kamu?" "Islam agamaku." "Apa imam kamu?" "Quran imamku." "Apa kiblat kamu?" "Baitullah kiblatku." Apabila malaikat itu bertanya lagi kepada pian, "Ma taqulu fi hadzar rajul alladzi bu'isa fikum wa fil khalqi ajma'in?" Apa yang kamu kata pada laki-laki ini yang diutus kepadamu? Jawab bah ai, "Sidin ini Muhammad, nabiku, membawa kebenaran kepadaku, maka kuikuti dan kuamalkan akan ajarannya." Beruntung sekali kalau kita punya anak seperti ini. Bakti kepada orang tua itu amalan yang akan membawa kita makrifat kepada Allah. Biar kita kada alim, artinya amun tauhid tahu haja, belajar beribadah tahu haja, belajar sembahyang tahu haja, sembahyang haja, kuitan dibaktiinya, itu waliyun min auliyaillah, walaupun kada ketahuan. Tapi walaupun alim, walaupun sugih, tapi kada bakti kepada kuitan, selama itulah dia tidak akan mendapatkan makrifat kepada Allah. Hei, saudara-saudariku perempuan. Hei, saudara-saudariku perempuan, jangan pian menjadikan sabab laki pian durhaka kepada orang tuanya. Nah, tetawaan bini. Kasarnya Haji Arsad, ulun kada kasar, kada. Ulun handak menyelamatakan kita berataan. Karena ulun yakin haja, nang kaya itu tu perempuan karena kada tahu banar ai. Amun sudah tahu, ampihan. Laki handak bakti kepada kuitan kada bulih kada diberiakan. Laki handak awan pian kada bulih pamalar. Jelas? Jelas binian? Paham? Nah, ulun madahkan nang bujur. Cerubunya Haji Arsad, ulun kada cerubu, kada, ulun madahkan nang bujur. Nah, inilah Syekh Saman itu. Amalan sidin bakti kepada orang tua. Di samping itu, Syekh Saman tu bakti banar kepada guru. Tahulah pian nang ngaran Halil Bangkalan tu tahulah. Halil Bangkalan tu tahulah pian. Madura. Kalau ziarah Wali Songo, kita akan mampir di Madura, kita akan ziarah di Mbah Halil Bangkalan. Halil Bangkalan itu ada punya murid, murid sidin ngarannya Mamat. Mamat ini masuk pesantren, sidin balajar-balajar, cuma kada pengen balajar kaya di urang. Mamat ini hanya bahadam aja awan gurunya, awan Halil Bangkalan. Sebelum balajar, ka juruk dahulu. Tu juruk bahasa Barabai. Bahasa kita sendiri padu. Cariakan banyu guru ada kada, biar kadada hibakiakan. Anak guru mandian kada nang halus-halus, bila kada mandii. Kayu guru ada kada, bila kadada cariakan. Hayam guru diberi makani kada, biar kada beri makaniakan. Itik guru ada kada umpannya, biar kada cariakan. Sapi guru, itu gawian si Mamat. Pas sambahyang subuh, Halil ini malihat Mamat kadada. Ah, jar Halil, kemana nih, jar guru Halil nih, Mamat kadada nih. Hiyau ai, Mat, ikam kada sembahyang kah? Sembahyang ai, jar Mamat. Ai, tadi kam kada kulihat. Ulun tadi kalapahan, guru ai. Maharitakan sapi siang, kada tabangunan, sehingga pian imbahan sembahyang hanyar ulun tabangunan. Bapa ikam kada sembahyang kah? Sembahyang ai amun bajamaah, bila kada bajamaah ulun kada sembahyang. Kanapa, Mat? Ulun kada bisa. Cuma gawiannya bahadam bahimat wan guru. Bapa nu mapa, Mat, bacaan ikam sembahyang? Kada bisa, jar Mamat. Fatihah pang, Mat? Kada bisa. Cuma bila inya bajamaah kawa ai maumpati imam haja kan. Baca pang, Mat, sahadat, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu kala, ujarnya. Uma, jar Halil Bangkalan. Demi pang, Mat, kam bisa ah. Batang 10, ambil sambilan, tinggal satu, Allahu Akbar. Bisa nitu ikam? Batang 10, ambil sambilan, tinggal satu, Allahu Akbar. Bisa ai, jar Mamat, mun itu. Itu haja, Mat ai, bacaan ikam sembahyang. Cuma bahadam gawiannya. Jadi Mamat bila handak sembahyang, batang 10, ambil sambilan, tatinggal satu, Allahu Akbar. Itu pang bacaannya. Ai, 10 ambil sambilan berapa? Tinggal satu. Itu isyarat syuhudul kasrah fil wahdah. Memandang nang satu dijadikan ulih nang banyak. Memandang nang banyak dijadikan ulih nang satu. Tadi mapa Halil bahaji ke Makkah dengan cara sidin. Tatinggal sandal di Madura. Menangis Mamat. Ah, inya nini. Marasnya, ujar Mamat, guruku ka Makkah. Maka di Makkah urang tu banyak, di Makkah panas. Guruku tatinggal sandal. Marasnya guruku, ujar Mamat. Kaya apa cara aku maatarakan sandal nih? Taingat Mamat dengan bacaan batang 10, ambil sambilan, tinggal satu, Allahu Akbar. Cuba-cuba pang, ujar Mamat, mudahan aku sampai ka Makkah jua maatarakan sandal guru nih. Batang 10, ambil sambilan, tinggal satu, Allahu Akbar. Sakalinya di burit paguruannya sudah di Makkah Mamat. Assalamualaikum guru. Waalaikumsalam, ujar Halil. Ai, Mamat. Inggih guru ai. Napa ti, Mat? Ulun nangis guru ai, pian tinggal sandal nih, sandal pian ulun bawakan guru. Uma banaran Alimat, ujar sidin. Mbah Mat, kayapa ikam datang ka sini tadi, Mat? Nang pian lajari tu pang, ujar Mamat, batang 10, ambil sambilan, tinggal satu, Allahu Akbar. Mat, nggih. Ikam handak baimbai diaku kah bulik kaina ni atau badahulu kah? Ujar Mamat, amun baimbai pian bulik kayapa kambing pian, siapa nang maurus? Kambing tu pang dipikirakan, kambing guru aja pikirakan. Bapa, ulun bulik badahulu. Oh, napa ikam bulik? Oh, batang 10 ti pang pulang. Batang 10, ambil sambilan, tinggal satu. Allahu Akbar. Sudah am ka Bangkalan mampaniakan itik gurunya. Nah, inilah Syekh Saman. Di samping beliau bakti kepada kuitan, bakti kepada gurunya. Dua macam ini nih yang menjadikan Syekh Saman itu melangking tinggi menjadi wali kutub. Makanya pian kaya apa haja kita nini handak bawali-wali, handak baali-alim, amun kada maasi awan guru, kada takzim awan guru, kadada harapan babarkah. Tu di Barabai tu bahari. Mengaji di Makkah 20 tahun. Nang apa gampang, ulun handak nyabat ngarannya, coba contoh aja. Siapa gurunya? Said Amin Qutbi. Oh, Said Amin Qutbi itu paguruan oleh guru-guru nang orang bahari, paguruan oleh Syekh Jamhuri, paguruan oleh Syekh Abdul Karim Al-Banjari, paguruan oleh Guru Sekumpul, taumpat jua. Ujar Said Amin Qutbi, ikam lah muridku lah, biar mangaji awan diaku, ikam tinggalakan ini, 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 jangan digawi. Sakalinya muridnya kada mau, tatap aja manggawi. Tapi Said Amin Qutbi kada sarik kada. Nah, ini guru nang bubujuran, kada mau sarik. Ini guru bubujuran. Karena guru nang bubujuran itu, kita nang hati nang putih ini, kita baik sangka kepada umat disuruh. Baik sangka kepada Allah, buruk sangka kepada diri kita sendiri. Ujar guruku, barangkali inya nitu nah kada mau maasi tu, barangkali ada alasan yang tertentu bagi inya. Jadi kada sarik kada. Kaitu jua kita ni aturannya, bila mandangar tahu urang nang jahat-jahat tu lah, kita jangan langsung mendelingar telinga. Kita harus maihtimalkan. Jangan-jangannya sudah bertaubat sekarang. Hah? Jangan kayu karing diapii, baharau. Paham? Itu urang nang kotor hati. Urang nang bersih hati bila mendengar nang kada kakaruan itu, inya ihtimalkan baik kepada orang. Jadi nang murid tadi lantaran kada maasi walaupun gurunya kada sarik, bulik ke Barabai. Imbah bulik ke Barabai pian, jangankan orang handak belajar, saiku-iku kada handak belajarnya awan di urang. Urang nang belajar awan sidin pada 20 tahun di Makkah. Jadi imam kada suruh urang, jadi hatib kada suruh urang, doa salamat kada suruh urang. Di akhir hayat, akhirnya sembahyang aja kada lagi, Fatihah aja kada hafal. Mati dalam keadaan seperti itu. Karena apa? Kada maasi awan paguruan. Jelaslah sudah. Ini sangu kepada kita berataan. Bila hendak merasakan manisnya iman ketika hidup. Satu syaratnya, bakti kepada kuitan. Dua syaratnya, harus bakti kepada paguruan. Bila nang dua ini pian kita miliki, insya Allah walaupun kita jutul, walaupun kita ini pambabal, tapi insya Allah dengan berkat guru, kita akan diberikan oleh Tuhan merasai kena makrifat jua hidup di dunia ini. Nah, inilah di antara manakib Syekh Saman. Beliau melangking tinggi menjadi wali kutub karena beliau bakti kepada orang tua dan takzim kepada gurunya. Mudah-mudahan kita nang ada ni paham, dosa kita diampuni Tuhan. Anak kita nang kada bakti, mudahan dibukakan hatinya untuk berbakti. Bini kita nang kebiasaan kada maasi, mudahan maasi. Nang laki nang kada bertanggung jawab, mudahan bertanggung jawab. Sehingga kita mudah-mudahan di dunia ini mendapatkan sugih, di akhirat surga. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma sallimna wa sallim dinana wa sallim dunyana, sallim anfusana wa sallim auladana wa sallim amwalana wa sallim kulla syai'in a'taitana bihaqqi nuri sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.